Mipite ho ana ngai uvin lang. Tua achaina keiya, your last option kapeh u hi. Tua hi pung 3 sunga hi police ho ngai, Saikul, Saikul CRPF ho hi che ding u. Hilanga phaicham a kong ho khu aga no ding u pung 3 sunga. Hiche chu kabol diu ahi tiu ahin. Hiche chu abol doh jou, abol doh jou lou u chu. Tua hi eiho kikhel lou a i ngah diu ahi pung 3. Hiche pung 3 sunga chu abol doh jou lou ahile, i bol diu, i toh diu chu, i bol diu ahi tai. Chuteng le, ipi hi koima cha i kikhel lou ding u. Pung 3 phat i pe u ahin. Pung 3 phat i pe sung uva chu koima i kikhel lou ding u. I dei pang uva, natoh thilbol abol lou uva ahile, eiho lunggel, natoh chu, i chelha thotho diu ahi jeh a chu, koima ina i kile lou ding u. Tunia hi, tunia bol lou chu bol lou ahi, i ti bang uva, i lungkhatna i kihal lou ahin, koima cha ina i kile lou ding u. I lungtum u, pung 3 sunga hi, bol soh nam ti hi, i ngah soh kei ding uvin, temna le taona kahin nei uvin ahi. Thomas Ground muna i ngah ding u ahi. Oh. Ahilou, ahilou, ahilou. Hilai mama hi i ngah diu ahi. Oh. Tua hi secretary pa chu brief in bolsa hi tan, tua hi adang hin poi. Hilai mun mama i ngah diu, SP jong potdoh lou diu, DIG jong potdoh lou diu, hijeh chun. Potdoh i potsa lou diu ahi. Hijeh chun i tou den diu, i din den diu, i le te i diu, i ngah diu. Pung 3 i diu tua i. 2:30 na. 2:40. 2:30 diu te. Na, 2:40 diu te. That means 3:40, 4:40, pung 4, sorry, pung 5 makhai. Ahilou le pung 6 hisap ti hi na. Hiche chu, amahon anolhah lou uva le, khulunga kona thu ahin pe diu ahi na, CSO hin. Pungpi lang CSO ho, nute ho, adang dang hon thu ahin pe diu ahi. Anolhah lou ngei ngei uva le, i lou diu ahi na. Hiche chu, ajeh chu, eiho in jong, give and take ahi. Eiho in, chulai kona i sol uva, i tou thei uva ahile, seidoh lou dimset. Eiho dinga aphachom aume. Na, hijeh chun, atou thei lou uva, khat langa ho chu akile soh lou uva, le vang chu le. Eiho dinga aphachom lou dimset aume na. Hijeh chun, amaho phai langa um ho chu, ano soh diu, ano soh lou ngei ngei uva, aga lhun u jong le kan lou ding. Aga lhun seh seh uva kan lou ding, aga no soh ngai na. Ano soh lou uva ahile, aban chu eiho khut a um tai na. Hijeh chun lungna tou tin, i ngah diu. Hui masa vang lungset a mipi ho, lamkai ho tosotna, chujongle mipi jal a lamkai um ahi jeh in, kaboi e tilouvin, tuni shutdown lou i phon u ahi jeh chun na. Lungset tah in vacheh pou tin, hiti chun lungkhat tah in pan la khom kit u te ti chu avel a kahin hetsah ahin tin. Hijeh chun, i ngah u ahin, i umna uva i din diu ham, i tou diu ham, eiho thu thu tan. Aboi a le, lamkai ho in tarpaulin kingaito tin, chulai chu pha uva i tou diu ahi. Ha? I tou diu, hijeh chun ima jouse, eiho lungtup hilou le, eiho lungdei a che lou le, i bol khom tou diu ahi na. Hijeh chun khatvei, ta chu nu, ta chu pa sam kit u te na. I lunggel lou le, i bol khom tou diu ahi ha. Ta chu nu! Ta chu nu! Ta chu nu! Ta chu pa! Ta chu pa! Ta chu pa! Ta chu nu! Hage! Hage!